Masalah, laundry, dan solusinya. Salah satu masalah jasa laundry Kilon adalah kalau ada tisu yang lolos pas pengecekan sebelum baju-baju masuk ke mesin cuci. Sebenarnya, ada beberapa solusi, tapi aku mau coba pakai mainan ini. Kok mainan? Alat lucu ini tuh katanya bisa menyaring kotoran yang ada di air cucian kita. Jadi aku mau coba dulu. Dan benar banget, kotorannya kesaring semua. Gak ada sama sekali tisu yang nempel di baju. Efektif banget. Harganya murah, ibu-ibu harus punya.